m'appelle Lucie. J'habite au 64 rue du Zoo. Et on peut dire que j'ai des voisins vraiment très spéciaux. Regardez! Certains ont une bosse et d'autres une poche. Y'a même un hippo un petit peu trop gros. Le perroquet. Bonsoir, Lucie. On dirait bien que quelqu'un a perdu sa voix. Ne t'inquiète pas, Lucie. Nous allons t'aider à la retrouver. N'est-ce pas, les amis? Oui! Oui. Oui. C'est-elle cachée, là? Oui, si. Oh là là, j'espère que je n'ai pas marché dessus. Hé, hey, tout le monde! Nous avons retrouvé la voix de Lucie. Oui, elle est par là. Es-tu sûre que c'est bien la voix de Lucie que tu as retrouvée, chatouille? Je suis là, Nelson. Comment fais-tu ça, Lucie? Ce n'était pas elle, c'était moi. Quoi? Alors c'était comment, les amis? C'était parfait, Pétula. Parfait. C'était très amusant, Gratouille. Mais toi et Chatouille, vous avez beaucoup moins ri quand Pétula vous a joué un tour. Ah, mais là, c'était très différent. Oui, là, c'était très différent. Pourquoi? Que s'est-il passé, Nelson? Je pense que Gratouille et Chatouille devraient vous raconter l'histoire. Qu'en penses-tu, Lucie? Un jour, Chatouille et moi étions en train de chercher quelque chose à manger dans la jungle. Mais nous ne trouvions pas un seul fruit nulle part. Oh! Voyons voir! Des raisins, des oranges, des bananes, que des fruits exquis. Mais qu'est-ce qu'il me manque pour ma petite fête? Ah, oui, des baies rouges. Hop, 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 hop. Hé, viens, Gratouille. Allons voir l'arbre suivant. Oh, je crois que nous avons gagné le gros lot. Regarde. Ouais, je n'ai jamais vu autant de fruits. Ouh là là. Oh, bah alors, qu'est-ce qu'on attend? Oh, régalons-nous. Des baies rouges. Mes préférées. Hé, ne les mange pas toutes, laisse-moi quelques-unes. Après nous être empiffrés et nous être battus, nous nous sentions très fatigués. Je suis lessivé. Oui, je suis lessivé. Oh, mes mains sont toutes collantes. Il faut que j'aille les laver à la rivière. Pétula le perroquet était revenue à son arbre. Elle n'était pas contente du tout, du tout. Tous mes délicieux fruits sont perdus. Maintenant, je n'ai plus rien à offrir à mes amis pour ma petite fête.
Je vais donner une bonne leçon à ces sages. C'est alors que Pétula commença à nous jouer un tour. Au secours, aidez-moi. Mais, Chatouille, est-ce que c'est toi? Bien sûr que c'est moi, idiot. Dépêche-toi, je suis coincé. Coincé? Mais coincé où? Je ne te vois pas. Ici, dans le trou de serpent. Chatouille, est-ce que tu m'entends? Est-ce que tu m'entends? Oui, je t'entends, Gratouille! Ne t'inquiète pas, Chatouille, je vais te tirer de là en moins de deux. C'est ce que tu penses? Le jus de fruits est parti, Chatouille. Oui, Kevin, tu peux arrêter de m'asperger. Chatouille, par ici. Vite, Chatouille. Hé, tu entends ça, Chatouille? C'est Gratouille. On dirait qu'il a des ennuis. Ah, il a mangé trop de bananes, c'est tout. Bon, je vais voir au cas où. Au revoir, Chatouille. Gratouille! Où es-tu, Gratouille? Là-haut, Chatouille, vite! Que fais-tu là-haut? Je me suis entortillé dans les branches. Il faut que tu secoues l'arbre pour me libérer. Secouer l'arbre? Mais il est énorme! Plus vite, Chatouille! Plus vite, Chatouille, plus vite! Oh, ça leur apprendra à gâcher ma fête! Au secours, je suis coincé, aidez-moi. Oh, ne t'inquiète pas, je vais t'aider. Merci, Nelson. Que faisais-tu la tête coincée dans un trou de serpent, Gratouille? J'essayais d'attraper ma chatouille, quoi. Tu veux dire que Chatouille, lui aussi, est coincé en bas? Oui, je pense qu'il s'est endormi parce qu'il n'a pas dit un mot depuis une éternité. Bien, nous ferions mieux de le réveiller. Je ne peux plus souffler, Gratouille. Il n'y a plus qu'une chose à faire. Il faut le déterrer. Ah oui, il faut le déterrer. Oh, Chatouille, je vois que tu as réussi à te sortir du trou. Un trou? Quel trou? Gratouille sera heureux. Mais il sera encore plus heureux quand je l'aurai sorti de cet arbre. Hein? Gratouille est dans cet arbre? Étrange. Peut-être que je pourrais t'aider. Mais il était moins une. Eddie, tu es là. Tante Molly t'a dit 100 fois de ne pas grimper aux arbres. Une dernière secousse, Chatouille. Ah, non! Accroche-toi, Gratouille! Oh, je suis désolé, Chatouille. Chatouille, est-ce que tu m'entends? Gratouille, est-ce que tu m'entends? Ah oh oui, Chatouille, où es-tu? Gratouille! Chatouille! Je t'ai sauvé! Hein? Allez, Gratouille et Chatouille, vous êtes les bienvenus à notre fête! Hein, Poitou? Vous l'avez bien mérité! Regardez, il y a à manger pour tout le monde! Ah bah oui! Ah oui! Ah oui! C'était une très
très belle histoire, chatouille. Hé, Lucie, ta voix est revenue. Oh tiens, c'est vrai. Maintenant, je peux raconter une histoire. Je ne pense pas, Lucie. C'est l'heure d'aller au lit. Oh, fais-tu là. Bonne nuit, Lucie. Bonne nuit, tout le monde. Fais de bons rêves.